Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili toprak severler. Görünüyor mu bilmiyorum, şöyle durayım. Bugün dolabı buraya dışarıya attım arkadaşlar. Biz biliyorsunuz İstanbul'daydık. 10 gün boyunca İstanbul'daydık. Geldiğimizde kötü bir sürprizle karşılaştık. Kendini insan zanneden birisi sigortayı kapatmış. Dolabın içinde ne kadar et, kavurma ne varsa bozulmuş, peynir, öteberi ne varsa bozulmuş. Kapıyı bir açtık, evin içi leş gibi kokuyor. Nereden geliyor bu koku diye bir baktık. Buzdolabına gittik. Ne var ne yok leş gibi atmış dolabın içine. Her şey bozulmuş. Ne var ne yok topladım çöpe attım. Ondan sonra dolabı sildim evin içinde. Sildim ama koku geçmedi. İçim rahat etmedi. Ondan sonra ben de dolabı dedim dışarı çıkarayım. Hortumla güzelce köpük köpük yıkayacağım, olmayacak. Başka türlü koku geçmezse dolabı da atacağım artık çöpe yani. Çünkü içine koyduğumuz her şeye koku siniyor. Leş gibi kokmuş. Diyorum ki inşallah kendin de bu dolap gibi kokarsın. Başka bir şey demiyorum sana. O kendisini çok iyi biliyor. Bu dolap gibi olursun sen de. Başka bir şey demiyorum. Bu dolap gibi kok sen de. Yokluğumuzu fırsat bilip biz varken gelemiyor. Kendisi cesaret edip biz varken gelemiyor. Biz yokken hemen biz köyden gittiğimiz gün gelmiş sigortayı indirivermiş. Burada bazı arkamızdan işler çeviriyor. Kendisini çok iyi biliyor. Yani sorun değil yani alırız yani yerine koyarız her şeyi yani yaptığı bu videoyu da bilerek mahsus çekiyorum. Mutlu olsun, yaptığını görsün diye, tatmin olsun diye çekiyorum bu videoyu da. Mutlu olsun yani yaptığını görsün, sevinsin. Hani sigortayı kapattım, her şey kokmuş, bozulmuş, her şeyi çöpe atmış diye sevinsin, mutlu olsun, tatmin olsun diye çekiyorum bu videoyu. Neymiş efendim, biz onunla anlaşacakmışız. Neye anlaşacağız ki biz seninle? Ne anlaşacağız? Sen insan ol. Sen insan olmadıktan sonra neyi anlaşacaksın? Seninle kim anlaşıyor ki biz anlaşacağız? O yüzden dolabı dışarı çıkardım. Böyle köpük köpük içini dışını yıkayacağım. Olmadı artık dolaba atmayı düşünüyorum. Çünkü olacak bir değil. Sayende dolabı yenilemiş olurum ya, sorun değil. Zaten sevmiyorum bu dolabı.
Geliyor mu? Ne? Buzdolabındaki koku geliyor mu? Geliyor. Evet, alıyorum.